cabeza. Vale, voy a empezar. Al fin voy a seguir. Ah, no conté, pero aparte de navegar y buscar cosas para craftear, otras cosas, eh, hice la armadura de... ¿Cómo se llama esta armadura? Brasileño. Una armadura pulenta, básicamente. No sé si se vea todo esto. Vale, vale. Un segundo. No le he cambiado el audio. Vale, thanks. Me interesaba saber si se veía. Vale, vale. Bueno, haber empezado aquí un poco idiota igual. Porque si tengo la cuestión ahí era hacer el tiro. Ahí está. Igual cuánto era ir 2 pasos y listo. ¿Cuántas horas para llegar aquí? ¿Y cuántas me faltan en todo caso? Pero... todavía no. Pero está bonito. No, no, no. Un poquito más adelante termina el primer acto. Se supone. No quiero. ¡Oh, qué lindo! Oh, es demasiado bonita la cagó. Ay, la música es súper tranquilita. No me imagino que pasa algo malo aquí, la verdad. Estoy...
Estoy lista si me llega un jefe, si me da 41 más, si me da una, muerta. Los 2 segundos. Ah, está por aquí. Ah, claro. Soy idiota. ¿No? ¡Oh! Acabo de llegar. Después de tanto. ¡Ah! So this is the heart of Yggdrasil. It's bigger than I thought it would be. It's the source of all life. It's not exactly going to be small now, is it? It's so fascinating. I'm sort of scared, but I want to touch it. Ah! Ow! Well, that's not very nice. The naughty thing gave me a shock. Aye, and so it should. I doubt the World Tree would let any but the one who bears her mark near her holiest of holies. Lo de el video de Eric es un poder de otro, de un enemigo que te hace bailar. After all, only he can wield the weapon destined to dispel the darkness. The Sword of Light. Now, laddie, it's time to reach into the heart of Yggdrasil and claim your birthright. Only you can do it. Only you can save our world. Me hace sentir tan importante este tipo de juego. Me sube tanto la autoestima. Sí. Solo yo puedo salvar el mundo. Thanks. Hoy me levanté temprano, mi logro. Hoy creo que me levanté a la 1. Sí, es como 3 horas más de... ¡Ay, no! Jasper. Damn you, Jasper. How did you find us? Find you? Did you witless vermin not realize? I was following you all along. What was that? Now, princess. Such boorish behavior hardly befits one of your station. Do you not see that you are utterly powerless to stop me? Can't move. Now, tremble before me. Tremble with gratitude. Your sacrifice shall pave the way for my ascent to glory. Come, luminary, all of you, on your feet. The tree of life shall be your place of death. Bueno, me gusta él y Hendrik.
Let me at 'em! Ay, no leí lo que decía. ¿Qué dice? Hasta que no se rompa la barrera oscura, ningún ataque puede pasar. ¿Qué hago entonces? Me protejo, asumo. ¿Y cómo destruye la barrera? Entonces me voy a defender solamente. That should get the old blood pumping! Hey! ¡Oh! ¡Nos dejó todos con uno de vida! I can't get through that aura. It's a power, the like of which we've never seen. Could he be... Oh. No sé qué, no sé qué decir. So this is the heart of Yggdrasil. Whosoever controls it, controls the world. Or so they say. Not one step further, Jasper! ¿Hendrik? Dime que es Hendrik. Now you see it with your own eyes, sire. He is no longer himself. How long he has deceived us, I do not know, but deceive us he has. Jasper is a traitor to Heliodor and to the world! Ya sé, ¿por qué? Confess, scoundrel! Just how cheaply did you sell your soul? On second thought, spare me your wretched excuses. In the name and presence of His Majesty, I pronounce you guilty. Prepare to face your punishment. Ah, viejo reculiado.
You have served me well, Hendrik. Your Majesty, what is the meaning of this? ¡Oh, LOL! ¡Eh! ¡Qué feo! My dear Jasper, it seems you have snared us a luminary. It is an honor to serve you, as always. Lord Mordegon. ¡Es muy feo! So that was it. The king was... He was Mordegon all along. Now, Luminary, you are in my power. And soon, your power will belong to me. El malo, básicamente. No me hagan daño. No. So, this is the power of the Luminary. The key that unlocks Yggdrasil's heart. No, pero... ¿Y yo qué hago ahora? And this blade is the fabled sword of light. Esa wea es mía. Not very fitting for the Lord of Shadows. ¿Qué es esa cosa? What has he done? Almighty Yggdrasil, source of all life, yield your power to me! What? ¿Qué es eso? If Yggdrasil falls, the world will... A la concha de su madre. Soy idiota, tuve que verlo guardado en otra cuestión. Anyways. Hola. What's the matter, dearie? Can't you sleep?
No, Mum. What? Estoy hablando. You're still upset about your little fight with Gemma, eh? She started it. She hit me for no reason. All I did was draw eyebrows on Sandy. Oi, don't laugh. Look at this great big lunch she's given. I see it. And I saw the one on her head, too. You gave her that, didn't you? Yeah. No, le pegó una Now niña. you listen to me, my lad. There'll be plenty of times in your life when people upset you and you feel like lashing out. Una torta. But no matter how much it hurts, and no matter how much you want to hurt them back, you don't go looking for revenge. You do what's right. I want to be friends with Gemma again, Mum. What should I do? Why, you talk to her, of course, you big silly. Ask her what she was feeling and why she did what she did. Try to see things from her point of view. Once you've done that, the rest is easy. You just smile and hold out your hand. That's my boy. Now, time for bed. Night-night, Mum. Igual la mamá está todo el Night-night, día son. cocinando. Don't you worry about a thing now. Me quitaron mi poder. Have you found him yet? Not yet, Master. Our forces have scoured the four corners of the world, but the luminary is nowhere to be found. He is dead, then. Good. If that is the case, then this world is mine. Tengo demasiado miedo. Porque quedó la... Soy un pescado, me estoy weando. ¿Soy un pez? ¿De verdad soy un pez o qué? Me estoy weando. Pues perdí el poder del luminario. Eso significa que... No. Mis puntos. Oh, you're awake! You're alert! You're alive! Your breath was getting shorter, you couldn't breathe the water, but look at you now! It's an unequivocal miracle! Tengo que ir yo donde la reina. Pero yo soy un pez. Ni idea. ¡Oh! ¡Un cofre! ¿Podré abrirlo? ¡Soy un pez que abre cofres! ¡Uy! ¿Eso? Me voy a ir para arriba, estoy segura, a ver. No, no me deja.
Ah, sí, más o menos, sí. Ayúdeme, señora. Por favor. Soy un pez. ¡Qué horroroso! ¡Mira mi cara! ¡Soy horrible! Y voy con mi bolsito. Es que voy con mi bolsito. Soy súper feo. Mira, no, no puedo. Por favor, ayúdenme. Soy un pez, no sé hablar. Te has recuperado antes de lo previsto. Vamos a ver a la reina. Entonces pon tu aleta en mi mano con firmeza. Gracias. Reina. Ayuda. You say our guest has finally recovered from his wounds? Then let us expedite the plan. It must be done, and soon. No, pero sálveme primero. Your Majesty. Don't fear for me. I'm not done yet. Until my work is finished, I'll find the strength to carry on. Oh, si me matan a esta mujer, desinstalar el juego. No. Ah! Ah, there you are, old friend. Or should I say, new fish. When first my subjects brought you here, it gave me such a shock. To see you bruised and broken like a ship wrecked on the rocks. The Lord of Shadows thinks you dead. The sea swarms with his spies. I changed you to this fishy form to Many troubled months have come and gone since your arrival. As you slept, my healers strove to safeguard your survival. You cannot know how glad I am to see you fully healed. But soon the spell will fade, and you must once more take the field. I have a plan to see you safe. That's all I've ever wished. If all goes well, you'll soon know what it feels like to be fished. No. Forgive my haste. These strange events must take you by surprise. I saw you battle bravely by the World Tree's holy heart. I saw the Lord of Shadows tear your fellowship apart. Oye, sí, olvidé completamente mi grupo. I saw you strive to fell the fiend, and how your plans were vexed. When you are ready, vamos, quiero ir al tiro. Ay. Vamos, rápido. Arriba, más arriba. Ahí está. Aposentos privados. ¿Tendrá un closet, reina? Las malas costumbres no se pierden. Creo que no. An eon's passed since last I brought a human to this cave. It is the private parlor of the Queen. Behold the pearl of wisdom, jewel of we the ocean's daughters. It lets its bearer view the world through any drop of water. I've summoned up a thunderstorm to saturate the ground. Now, let's ascend into the rain and take a look around. Ay no, esto no me va a cagar. Whenever you are ready, touch your fin against the pearl. No, no quiero ver. No quiero ver. No, pero... Tengo miedo realmente. No.
The once fair land of Erdrea is now a ravaged shell. When Mordegon destroyed its heart, the holy world tree fell. Upon its fall, the world was with a searing storm despoiled. Trees and grasses burned to ashes, lakes and rivers boiled. Burning boulders fell to earth and pulverized the land. Mountains cracked, and realms were racked at his unholy hand. In one fell swoop, the Lord of Shadows ended countless lives. The lucky few who rode the storm out struggle to survive. Their days are filled with desperation, misery and tears. I see them quake and tremble, but I cannot calm their fears. Todas las misiones secundarias que tenía pendiente. Please, help! Somebody, please! Is someone there? Please, help me. Our homes are gone. Our families and friends, too. All we have left is our lives. We have to keep following the hero. They say he's built a fortress south of Heliodor. Don't give up, okay? This hero guy won't let us down. Once we get to the last bastion, everything will be fine. You'll see. A few more short steps lead from... Kendrick. Amid the black depths of despair, a spark of light still shines. Yet that light too shall soon succumb to evil's ceaseless claim. Only you can take that spark and kindle it to flame. Yggdrasil has crashed to earth. Her light has disappeared. In her place, the Lord of Shadows' citadel of fear. He took the sacred world tree's power, and now makes it his own. Foul Mordegon commands the world from his unholy throne. His forces seek to steal the souls of every last survivor. His flying servants sweep the skies. The seas swarm with his divers. Porque tengo la marca del luminario en la guata, si supone que ya no soy el luminario. Alizarin, the fiend that seeks to devastate my nation. Another one of Mordegon's detestable creations. I've cast a spell to hold him back, but needed to be stronger. The barrier's at breaking point and cannot last much longer. I'd hoped that I could save my realm. It was a foolish notion. Compared to his, my strength is but a raindrop in the ocean.
Ere long, the barrier will fall, and Nautica will too. Marauding beasts may take my life, but they shall not take you. Estoy llorando. Our time grows short. I fear my kingdom's race is nearly run. My place is with my subjects now. We face our fate as one. How curious you are, my friend. I showed you fearful sights, and yet those wide and watery eyes still gleam with limpid light. It seems that grief and tragedy have followed you since birth. Cruel fate's dark plan has stalked you to the corners of the earth. And yet you've weathered every blow, prevailed against all strife. You've brushed with death 1,000 times, yet still you have your life. It is the will of Yggdrasil that you are still alive. It is your fate to save this world. For this, you must survive. Bright luminary, let the light shine on the world again. Find the fading sparks of hope and kindle them to flame. You'll find the sparks I speak of here and there throughout the land. They are the former members of your staunch and stalwart band. The fire within their hearts will light the path that you must tread. Find your friends and bring an end to this dark age of dread. While the luminary lives, there's hope for people still. You cannot fail. You must prevail. It is the World Tree's will. Beware! The barrier shakes and breaks! Déjamelo a mí, yo le saco la chucha. The Lord of Shadow's followers give fond farewells short shrift. I had so much to tell you, but it seems I must be swift. Do not lose heart. Do not look back until your time is through. Remember, you're the luminary. We believe in you. Citizens of Nautica, give your lives to the Lord of Shadows.
¿No me van a decir dónde estoy? Pero si pesco me van a matar. Es lógico. ¿Cómo lo chunto? ¡No le! ¡No! ¡Dámelo! ¡No! ¡No la chunté! Ahí está. ¿No la chunto? Ah, porque está más lejos. Ahí está. ¿O no? Me estoy weando. Dale, amigo, haré un pescado. Ahí está. Oh, Blue John's hooked himself a big un. Could it be the legend? Yes, I... LOL. Who the heck are you? And what were you doing on the end of my hook? I don't care how hungry you are, you don't go pinching the bait off another man's line. Hey, now. Don't cry. Look, I don't know what's got you sniffling, but it must be something serious. So listen, Blue John's gonna help you out. We fisher folk have gotta look after each other, ain't we? You can stay the night in my hut. There's none too many safe places left in this rotten world. When you're ready, you're gonna head over to the last bastion. They'll see you right. The fella running the place is a... Right, now that's decided. Let... No. Bueno, tengo puntos. Qué bien.
Oh, no puedo... Ah, claro, por aquí. Ah, ahoy there, Sonny. So you finally roused yourself. You hadn't noticed. Why, we've seen nothing but dark. There was an almighty booming and rumbling, and then great gouts of blackness started billowing up from the castle over in Heliod. Since then, nothing. That ain't good. We better hide. Ooh, that was a close one. Them monsters started pouring out of Heliod. They've never come so near before, though. They'll be looking for food, I'll warrant. And they're Listen, seems the victuals round these parts are set to get mighty. You'll be safer over at the last bastion, anyhow. Go on, that hero feller'll look after you, I'm sure. Hey, steer a course due west until you hit Cobblestone Falls. The last bastion lies just beyond. ¿En real tengo que ir y volver a ver mi ciudad destruida? Thanks. ¿En serio me van a dar un caballo? ¡Un limo! ¡Eh! ¡Un limo malo! Necesito pelear contra el limo malo. Ahora me puedo poner 2 armas. Quiero probar eso. Asumo que no podré usar la forja. Ambas. Mineral de platino y réplica de mural. No tengo eso. No, pero necesito platino. Voy a hacer esta por mientras. ¿Estas necesitan plata? Esta necesita platino. Vale. Asumo que si me pongo 2 armas pegaré más. Asumo yo. Uf. Ay. Uy. Perfecto. Se pone amarillo cuando llego al punto justo. Estoy solo de nuevo. Ah, pero tenía otro de estos, soy idiota. Mano izquierda. Ahora tengo 2. Ah, pero no se ven. Ya no importa. ¿Dejar acampar? Sí. No sé. Debería ser por aquí.
Oh, esos son nuevos. ¡Ay! Oh, ¿cómo llevo ahí? ¡No! Ya me acordé de este lugar. Aquí es donde estaba la carta. Y yo vine con Eric. Esta es la piedra de 3 caras. ¡Ay! Ya pues, ¿cómo tanto? Si era un caballo. ¿Es por aquí? Sí. No. Ah, sí. Qué triste. Qué triste ver el mundo así, me da mucha pena. No lo soporto. Oh. Yo que tú me darías la vuelta, es en un lugar para andar paseando. Ve hacia el sur al último bastión. Asumiré que lo marcan en el mapa. Es como el monte Suchi, pero mucho más grande. Ah, por aquí. El monte Suchi está al lado de Awasaki. Un perrito. Awasaki existía, ya no existe. Ah, el perrito me va a guiar. No, yo vivía en Peñalabría. Awasaki era el primer pueblecito que nos encontramos después de pasar como por el portal. Cuando fui corriendo y Hendrik me estaba buscando. Yo estaba solamente con Erika. Peñalabría. ¡Gema! Sandy, there you are. Oh my, it's really you, isn't it? You're alive, and you've come back to us. Oh. Oh, Sandy, you're right, of course. This is the best news I could have hoped for. Welcome home. Abrázala, hermanito. Supone que era tu mejor amiga de la infancia. It's not quite the No la ves hace cobblestone we grew años. up in, is it? No, we've been through a lot. After you left, this terrible man named Jasper came. I'll never forget his eyes. They were so cold. But we were lucky. Not everyone is as cruel as Jasper. No, another soldier came and told him but that didn't stop them burning the village to the ground and locking us all up in the castle. Still, that... Sorry, Sandy, you're right. He's just got home after a long journey. He doesn't want to hear me blather. O sea que mi mamá está viva. Let's go and see the one person who... Vamos, vamos, mi mamá, mi mamá. ¿Dónde está? No, ¿dónde está? ¿Te podéis callar? Está que caminé lento, weón. Ya me recorrí la aldea entera. ¡Ahí está! ¡Ahí está! ¿Es eso, no? No, este es un viejo. Puta la wea.
Come on, girls, put your backs into it. The boys are out there doing the fighting, so it's up to us. Sorry to interrupt, Amber, but I've got big news. Hello, Gemma, love. What's going... Well, you're not going to believe this, but there's someone very special here to see you. My little soldier. Ay, no sé quién va a llegar más si yo la señora. I just can't believe it's you. After all the awful things that happened, I was sure you were... When the disaster struck, so many people lost their lives. The sun vanished, and those terrible monsters appeared all over the place. Even those of us who were lucky enough to survive were so drained and desperate that we almost lost the will to live. And then the hero appeared just when we needed him. He did all he could to help people, no matter who they were or where they were from. He fought off the monsters and brought everyone here to safety. And now, thanks to him, the place you once knew as Cobblestone has become the last... Would you believe we've even got the King of Heliodor Look, I know he was the one who ordered the village to be burned, but I'm sure he had his reasons. Things aren't always as they seem, love. He may be the last person you want to see, but you should go and talk things through with the king. Just pop your head round the door of his tent, will you, love? For me, it's the one in the middle of the camp with the 2 flags. Claro que sí, mamá. Tú me mandáis hasta comprarle pan a ese weón y yo voy. Chucha, ¿dónde era? Al medio una carpa con 2 banderas. Eso. Al medio una carpa con 2 banderas. Acá hay una bandera. Está lleno de carpa, weón. LOL. Muy necesario. ¿Aquí? No, está la iglesia. ¡Oh! ¡Hay tarros! Ahí, tarrito al otro lado. Vale, no es aquí. Es súper grande. Ah, lol. Ahí dice. Soy idiota. Bueno, igual. Me sirve para recorrer. Ah, mira, ahí hay algo. ¡Salta, hombre! Qué mal. ¿Estoy yendo para el otro lado? Sí, para acá. Es súper grande este paso y la acabó. Ahora tipo.
So, you are alive. You have nothing to fear. I have regained my senses at last. The living nightmare that began, though in truth, I remember little of what I did. I do not ask for forgiveness. I do not deserve it. All I ask is that Tell me, do you recall what happened? I see. I recall nothing. And when at long last I returned to my senses, I was here. There is something else I must ask. I see. The hero has returned. He brings more survivors, see? Come. You must meet he to whom we owe our survival. The... Hendrik, únete a mí. ¿Cuántas veces te lo he pedido? Deja de ser tan ruidoso. Pasé de largo. ¿A dónde tengo que ir? Ver entrada norte. Ah, allá, vale. Del bastión. O sea, para acá. Para acá. Entrada norte. ¡Oh, yo partí por aquí! Yo me acuerdo. ¡Hendrik! The luminary lives. Welcome back, Hendrik. Well, what news? The forces of darkness amass at the gates of Heliodor. They will strike, and soon. Sire, the people must be removed to safety. Men! All the signs are that our enemy will strike tonight. To arms! They shall... Entonces, 4 soldados, 3-4 soldados, todos cagados. He is as eloquent as ever. But you must forgive him. He has fought harder than any of us. He has sacrificed more than anyone. It is time that your differences were set aside, Luminary. Mankind... Good. If we are able to withstand the assault tonight, we may yet survive. Join the troops outside the fortress. Vamos, no más de una. ¿Para qué le voy a poner tanto color? Vamos. Era por aquí, ¿verdad? Creo que sí. Sí, aquí era, ¿o no? Sí. Sí, aquí era. Hey, you must be our newest recruit. They say you made it all the way to the last bastion under your own steam. Well, I'm impressed, I've got to tell ya.
You can obviously handle yourself. That, or you were born lucky. Well, either way. Soy iluminar, hermanito, más respeto. Right, here's your spot. Just face that way. Hendrik. Por favor, no me mires así. Enemy forces! Here they come! Un poco. ¡Son calitas! Positions, men! Charge! ¡Henry! Yeah. Nos vamos demasiado. Es que míralo, es tan perfecto. Voy y le saco la chucha a todo. No alcancé a pegarle antes. Oh, mira. A 2 espadazos. Un rápido ataque doble. Oh, cacha. ¿Cuánta experiencia gano? Gano súper poca. Todo esto, ¿cuánto falta para subir de nivel? Mejor me miro. ¿Cómo se mueve? Voy a abusar de mi nueva habilidad de pegar 2 veces, por supuesto. ¡Hendrik! ¡Yo me jateo! ¡Te ayudo! Hendrik, pasa el caballo por arriba. Me salvó, únete a mí. Never let down your guard. We'll need to pull your weight if we are to escape this one. Have at them! ¡No, me muero! ¡Vivos! Our beloved command. ¡Qué bacán! To send best of the spectral sentinels. Spectral? But I have no complaints. Our reward for tearing thee limb from limb shall be a handsome one indeed. Well, fools, wherefore gapest ye like ninnies? Kill him!
Golazo. Todo esto tengo... Sí, perfecto. Oh, creí que lo había matado. None shall pass. ¿Quién se interpone? No veo a mi Hendrik. Ahí. Me voy a curar. ¡Oh, Hendrik! ¡Me curaste! Ahora se muere. No, no se muere. Por supuesto, tenía que matarlo. Ay, me dieron súper poca experiencia, la cagó. ¿Ves que lo hacemos bien? Retreat! Move your bones! Moved el esqueleto. Commander, a message from His Majesty. Right away. No me mires así. Por favor. ¿Dónde está? ¿Dónde está? ¿Dónde está? Se me perdió. Henry. Ay, a todo esto. Entonces, rápido, corre más rápido. Mamá. Sé que el Droid querrá saber cómo darse bañado. No debes hacerlo esperar. Ve a su tienda y compórtate como es debido. Sí, mamá. ¿Es por aquí o no? Ah, me equivoqué. ¿Era por aquí o no? Que soy idiota. ¿Cuántas veces voy a abrir la puerta? Y ahora sí, ahora sí. Que no veía bien a subir. Hendrik. Vamos. No, tenemos que llegar juntos. Seems we owe you both a debt of... You have proven your strength and your ability to work together.
The fiend that usurped my throne must be ousted. Heliodor Castle must be reclaimed. ¿Quieres que vaya? But I do not give these orders lightly, Hendrik. My spies have found a means by which we might gain an advantage. The city's sewers can be entered from the cliffs in the side of the hill atop which Heliodor stands. ¿Cómo? You will use these sewers to infiltrate the castle from beneath. Despeñado que hay al lateral de la colina sobre la que yergue... ¡Ah! ¡No, Eric! This key will unlock the gate. Eric. La música con la But que me sire, dicen que recibí who will algo. command our forces in my absence? If the enemy renews the attack, we will be slaughtered. We will not. We will be prepared. The usurper must be overthrown while we have the chance. We strike... Please, your majesty. We cannot allow yet more lives to be lost. Voy yo solo, hermanito, voy yo solo. Which is why you must quell the darkness at its source. We seize our one opportunity, or we consign ourselves to despair. Or do you question the wisdom of your king? I trust in their ability to endure this one last assault. And I order you to do likewise. Sire. You are our last hope. Do not let us down. No me agacho, yo soy muy bajito. ¿Nos vamos entonces? Yo no subiría el peñón, ahora es momento de que sufra... Ah, verdad. Ah, era... ¿Dónde estoy? Ay, soy idiota, tengo que... ¿No tengo teleregreso? Sí. Quiero llegar al otro extremo. Déjenme ir al otro extremo rápido. Creo que es por aquí. Ah, mira, por aquí debería mandar armas a todo esto. A ver. He hablado con el rey. Parece que es el que vende. Dame un descuento. Uff. Espada bastarda. Ah, pero dice que es un arma pesada. Armadura pesada, casco de hierro. Y super cara para mí. Vale. Vale, no puedo subir más el daño. Un casco. Ah, pero puedo rehacerme mi casquito. No, no estoy ni ahí con quitarme el outfit de brasileño. Porque me costó caleta sacarlo. ¿Y por qué bonito? Sí, se llama casco y... O sea, se llama yelmo brasileño y no sé qué brasileño.
Wait, love. No ahora, mamá. Estoy Mr. con mi Hendricks, pareja. sir. I couldn't have a quick word with my boy, could I? I won't be... As long as it is quick. Oh. So you're heading off again, are you? Well, just you be sure to listen to Sir Hendrik and do as you're told. And don't you dare go giving up. Sí, mamá. No llores de nuevo, que me voy a poner a llorar. Just look at me, eh? Something's wrong with my eyes now, too. Must be all this squinting in the dark. Well, only one remedy for that. You'll just have to bring back the light. Sonríe un poco, mierda. Time is short. We must be on our way. You'll look after my boy, won't you, Sir Hendrik? Ah, Obsidian. no puedo. See the lady back to safety. Obsidiano. Hay una iglesia en la colina. Estableceremos aquí nuestra base mientras buscamos la entrada a esa alcantarilla. Alcantarillas están ahí. No hay forma de ir más rápido, creo. Es por aquí. Ah, a todo esto creo que puedo ya ver. ¿O no? ¡Oh! Calidad. No sé cómo lograste sobrevivir, pero debemos seguir tus pasos y acceder a las alcantarillas desde el acantilado. Vamos a dibujar el camino para subir. Esperemos que el dragón que lo habita esté dormido. A ver, de ese dragón se me había olvidado la existencia de ese dragón. Ah, todavía no puedo hablar con Hendrik. Ahí hay un punto. Paso por el fuego como si nada. Ahí va Hendrik. Ay, este es un enemigo. Le voy a pegar. Otro más. Qué bueno de recogiendo el suero, niño. Ay, que soy idiota. Quiero ver lo de la hoja. A ver si es que realmente pega más o no. Ah, pero... Ah, ¿esta se considera una sola pesada? Our triumph was never in doubt. No me gusta. Pegaré menos, pero prefiero tener todo esto. Es mucho más entretenido. ¿Podremos matar al dragón? Tiene que ser re entretenido matar a ese dragón. Vamos, Hendrik, mira por aquí. No es como que esté subiendo al monte del destino, para nada.
So, the assault begins. Move. This is no time for idling. Yes, honey. No, qué recuerdo, me da tanta pena que me hagan partir por aquí de nuevo. Yo... A ver, se separaron porque yo tipo como que... ¡Un limo! ¿Y ese limo? Espérate. Burbujilimo despiadado. No sé qué tipo de limo es, pero... A ver. No, tampoco creo que dé mucho, pero bueno. Victory is ours. Ah, no, no da nada. Vale. ¡Oh! Limogota. Vale, lo que pasó fue lo siguiente. Como que... me transformé en pez. Y, a ver, antes de eso, como que me habían matado. O sea, me quitaron el poder de luminario y mi grupo se separó, básicamente. Eso fue... No, estaban como todos muertos, como medio muertos, no sé cómo explicarlo. Our triumph was never in doubt. Matémoslos a todos nomás. Me voy a besar un limo metálico. Según yo pego más con... Estoy chata de los hidrobulbos. Qué manera de matar esas weás cuando estaba leveleando. No quiero más hidrobulbos. Pego más con... Ataque... con ataque doble espada que con un ataque de espada... Así, normalita. All is well that ends well. No sé bien dónde están. Asumo que más adelante los voy a volver a encontrar. Porque ¿cómo voy a terminar sola esta aventura si estoy recién en el acto 2 de 3? No puedo seguir sola. Ahora no me acuerdo específicamente por dónde era. Ah, por allí. Vale, voy bien por aquí. Ah, no me voy. Oh, creí que lo podía evitar. Oh, no pegué casi nada. What? ¿Por qué estoy volviendo a pegar tan poco? No sé, pero estoy pegando súper poco.
sitio 1. Behind me! All is well that ends well. Vamos, Henry. Ya revisé. No he revisado todo, creo. Me falta por aquí, o no, a ver. Me falta por aquí. Quedan puertas por abrir, si yo voy a ir a eso. Oh, en mi mini medalla. ¿Existirán todavía? ¿Podría ir a cobrar las mini medallas? Creo que no puedo tirar conjuros, no. Uy, ¿esto? Una técnica secreta normal investigada. Esta no me provoca. Lolazo. Victory is ours. ¿Loreaste, Eric? ¿Verdad? Ya no hay Eric. Es Hendrik. No sé quién me gusta más. No puedo elegir. Mini medallas. Sí. Necesito mini medallas. ¿Puedo sacar una ropa para la Serena y para la Verónica con la mini medalla? La enana es la Verónica, que ocupa más que nada ataques, o sea, es DPS. La otra es healer. No, de oscuro daño. Pego doble, pego un ataque como de 115 y otro como de 50 más o menos. Este pajarraco de aquí me lo quiero evitar. Y este de aquí, bueno, ahí está. No quiero pelear contra este weón. Me impresiona como a veces me agarran agro y como a veces no. Oye, la ya... Harto charra, la llave de la alcantarilla, me sirven para todas las puertas, qué weá. Tremenda cerradura universal, la cagó. Oh no, es un cofre caníbal. Hay un peluche de cofre caníbal en el Express. Cofre caníbal ha sido derrotado. Yo no tengo a Eric que puede echar un ojeo antes. Espérate. ¿Esta no era la celda de Eric? ¿Y esta no era la mía? No son estas, ¿What? ¿Por qué hay una cama? Ahora voy a descansar igual. La cama ha visto días mejores, pero seguramente se puede dormir en ella. Sí, porque necesito recargar PM.
Hendrik, ¿dónde dormiste? Mira, no tenés ni que pegar. Our triumph was never Son in de doubt. nivel súper bajo. Eso sí. Bueno, igual después que se viene el tremendo boss. Ocupa la puerta de las alcantarillas. Ocupa la llave de las alcantarillas. Hendrik, Lorea, estamos robando a tu rey. ¿Qué te parece? Por favor, dime que aprendes. No, puta. Aprende algo. Aprende a construir la espada esta que nos robaron. Ahora sí. Antidemonio, lanza demoníaca, látigo demoníaco, fabricar colas de demonio. ¿What? Tengo varias colas de demonio ahora que lo pienso. No sé. Espada de platino. ¡Wow! ¿Dónde está la espada de platino? Aquí debería estar. A ver. Yep. Ante la derecha. Mano derecha. No, esa cara la tengo que revender o darse. Oh, no, se la voy a dar a Hendrik. Va, pues de aquí venimos, hombre, ayúdame, tú también. ¿Qué hay? Siguiéndome como pavo. Por aquí. Uy, está lleno de gente. ¿No era un cofrecito? No. ¿Algo para romper? No. No vamos. Hendrik, por el amor de Dios. ¿Por dónde tengo que ir ahora? Vale. Por aquí ya. Me lo pillé de frente. General Shinobi. Adiós. Victory is ours. Oh, subí de nivel. Calmado, Griffith quiere entrar. Subí de nivel matando weas enanas, básicamente. Oh. Ay. Entra, Griffith. Entra, hombre. Ven, entra. Anda. Me desarmé entera cuando me traté de parar. Se me fueron todos los cables a la cresta. Oh. Oh, concha su madre, me caí entera. Tenía un vaso con agua justo al lado del sillón. Y me tiré la manta
Allí, al suelo nomás, sin pensarlo. Y se me acaba de alumbrar la ampolleta de que estaba esa cuestión en el suelo. A ver, ¿qué puedo subir con mis puntitos? Oh, tengo que subir esto para desbloquear el resto. No quiero, pero bueno, que lo haga mejor. No, vámonos doble, no quiero. 10. Bueno, igual me va a servir por si en algún momento quiero usar. Así que... A todo esto asumo yo que en algún momento volveré a tener poder de luminario. Entonces voy a tener que volver a usar puntos para poder tener eso. Asumo yo. Even the great stairway lies in ruins. Un salto nomás y era. The usurper will be in the throne room, if he is anywhere. He must be found and punished, which means we must seek another way up. Está lleno de gente, ¿qué onda? Quiero pelear contra esta, me tiene pinta de... Oh, bueno, cuando te quieran. ¡Oh, qué bacán! Our triumph was never in doubt. Está bien. Quiero ser peor, por eso veía como muy imponente. Por aquí no habrá nada. Ah, mira, por aquí hay. Ah, pero por aquí hay una sala sola. ¿No? Sí, esa es una sala sola. Puta. Ah, pero de aquí vengo. Ay, qué enredado esto. Vale. Por aquí. Por aquí. Aquí maté a la muñeca. ¿Cierto? Por aquí. No hay tiempo que perder a la sala del trono. Ah, vale, la sala del trono está allá adelante. No. Ay, niño. Saltemos nomás. Ah, por aquí. No. Puta la wea. ¿Por qué pegué con una espada? Y mi otra espada. Ay, no la tengo puesta, seguro. Creo. ¿La tengo puesta, no? No, no la tengo puesta. Victory is ours. ¡Cotan! ¡Pau! A ver. Pero quiero usar dos. Equipar. Este personaje puede esgrimar dos. A la izquierda. Ya, pues, ahí está. Listo. Ahora sí, pues. Vamos. Pero aunque toque la rama de Yggdrasil no debería sentir nada. Se supone que eso era como propio del luminario. ¡Oh! Ven que todavía tengo la marca. Come, Jasper. Do your worst. If you insist. Curse you, Hendrik. Brute strength wins the day again.
Huh? But I order you to cease your horseplay and greet our latest arrival. I present Princess Jade. When you grow older, you will be the guardians of this great kingdom. I am... With my might and your wisdom, we will surely be the greatest knights this kingdom has ever seen. Long may we protect the princess and all her people. Jasper, are you listening to me? What is this? Why, the shield of Heliodor, of course. Symbol of the kingdom's greatest knights. If we are destined to become such men one day, one of us will surely wear it. And how do you propose to do that? One cannot simply stroll into the king's chambers uninvited. Oh, I have my ways. I just so happened to spy a certain someone treating himself to a midnight feast in the Huh? None other than His Royal Majesty. He slithered out of a secret passage behind a cupboard and set about the... You devil! You've solved the mystery of his bulging belly. The Queen will make you an Earl for such a service to the kingdom. We meet in the kitchen at midnight. Agreed? Agreed. Of course. The passage to the king's chambers. But... so this is your power, Luminary? You are able to draw on the memories amassed within the world tree? The kitchen is on the north side of the castle, beyond the banqueting hall. Siete monedas de oro. Ah, la cocina. La cocina, la cocina. Vamos, Hendrik. Eres muy lento. Qué bacán. I did not make it here that night, you know. Qué bacán. I was caught trying to slip Los out. pasadizos secretos. Jasper was disgusted with me. We had a furious argument. We had so... but there was more happiness than strife. Life was simple. Yo jamás te traicionaría. I have treated you poorly. Forgive me. My loyalties have been tested, but not by you. Whatever lies ahead... Dale, vos. Ay, ahora se viene vos.
¿Podré descansar en la cama real? ¿Puedo controlar a la gente ahora? Creo que no. Para cambiarle la ropa y todas esas cosas. Para vestirla. Maybe. No, todavía no. No me importa. Ah. Uy, qué tantas piezas. Una receta. La wea. Esto me interesa, pero después lo voy a leer. Vale. La sala de... O sea, los leo cuando estoy subiendo los videos. A ver, si voy lentito creo que no me agarran algo. No se me agarran igual. Vale, tengo que salir corriendo. Uy, uy. No me ven, no me ven, no me ven, no me ven. ¿Dónde tengo que ir entonces? Ah, recto. Vale. Mira cómo te esquivo. Llegué. You have done well to make it here, old friend. Y el engendro oscuro. And with the dark spawning, Jasper. Yeah. Temper, temper. Brute force may have won the day once upon a time, but... Yeah. Why? Why did you give yourself to the darkness? What of our pact? We swore fealty to Heliodor. Why? You, of all people, ask me why? Does something amuse you, traitor? It is I who must ask you why, surely. Why is it that you always thought yourself so much better than me? Why was it always you who was given the golden opportunities? Why was it always you who got just what you wanted? Why? Tell me why! Gente, te pasaste al pico. Eso no se hace, hermanito. Well, no more. I will be second best no longer. I know the truth now.
love, dreams, light, friendship, all these count for naught. All that matters is power. And the only power that matters is that of the darkness. There is one who sees the worth in me, who deserves my fealty, who gives me the power I... I lost my hometown, my family, my friends, all to the dark power that you serve. I lost my faith, my purpose. Though some called me hero, I believed I was a fraud, and that I was powerless to protect them. But I can protect them. I must. And there is one I must protect above all others. It is the Luminary's duty to deliver the world from evil. And it is my duty to protect him. Hendrik. Has caído Jasper, ante mí. you are a traitor to your kingdom, a servant of evil, and a threat to the servant of light. I sentence you to death. Te amo. Really, old friend? Forgive me if I do not begin quaking. Now let us end this farce. Como mira para arriba. You will outdo me no longer, Hendrik. This time it is I who have been chosen, and... Jasper. ¿Cuánto outfit tiene el weón? Well met, no. worms! I am Tyrion, servant of the Lord of Shadows, and proud bearer of the title of Spectral Sentinel. You would return the world to brightness? Fools! Wretches! The time of light is no more! The age of darkness looms! All is as the Lord of Shadows wills it. As long as I yet live, the dawn shall not return to this place. Now, step forward, friends. Eternal night awaits! El diseño del personaje me encantó, está demasiado opulento y la presentación la encontré la raja. Y el escenario donde está, no sé, como que todo me gustó esta cuestión. Un momento, por favor.
parece perfecto, la verdad. No hago tanto daño con estas cosas, creo. No, tampoco siendo totalmente siempre. Oh, paja. Doble potencia. Creo que no debería darle... No, sí, que la caí. ¿No me vas a pusiera a mí, weón? Behind me! Quiero puro que se manda un crítico este weón. Pero lo voy a matar.
dejo la sombra viva, la sombra me van a pegar doble, pues. Ah, mira, ya no debería poder invocar más cosas porque ya no tiene PM el loco. Porque dijo en la pantallita que no tenía. Oh, que soy imbécil. None shall pass. Queda vida ahora que lo veo. None shall pass. All is well that ends well. No estuvo complicado. Oh, 10.500 puntos de experiencia, lolazo. No subo porque... No! My darling darkness! Do not leave me! Do not let the light... O tengo que recolectar los orbes otra vez, ahora que lo pienso. O tengo que ir como liberando ciudades. ¿Loreaste, Hendrik? Me impresiona no haber subido de nivel con los 10.500 de experiencia que me dieron. Impresionante. Obsidian. Thank the heavens I have one truly Impresionante lo faithful mucho que le friend. cuesta subir de nivel a este weón. The darkness may have dissipated, but we cannot know what toll the battle took. We must return to the last bastion and see what, if any...
Ah, ahora voy a revisar ahora. 30.000. Anyways, nada que hacer. De aquí no hay nada que sea el rey. Están por aquí. Esta era, ¿no? No, era nada aquí. ¿No será que tengo que ir a la entrada? No, pues. ¿Dónde tengo que ir definitivamente? Pone, sal de Heliodor con rumbo al sol y regresa al último fin. Yo pues ya estoy aquí, pues. O tengo que definitivamente salir de todo esto. Así. ¿Aquí era o no? Qué raro, estoy confundida. Ah, pero no conozco acá. Por aquí, pues. No sé lo que tenía que hacer por acá. Sí. Va. No hay nadie, pues. ¿Dije nadie? Ah. Me asusté. Ah, lo lazo era esta puerta. Someone! Anyone! Your Majesty? Please. Somebody! Wait. That noise. ¿Qué onda?
You did it, Hendrik. You saved us all. Bueno, lo hemos salvado porque yo también ayudé. Out of my way! Let me through! Empuja al rey. Let me look at you in the daylight at last. Oh, yes! My handsome little soldier. My hero. Just look at you. Oh. You set aside your differences with Hendrik, with me, and fought to bring back the light. We are forever in your debt. The world is still in a desperate state. But now we have something. We have hope. We have the luminary. May you banish the darkness once and for all. Hendrik, your strength too will be needed in the struggle to free the world from evil. The people of the last bastion will learn to make do without you, as I hope will I. So please, do not hesitate. Honored luminary, I serve you now. Though it cost me my life, I will stand beside you until the darkness is no more. ¡Acepto! Al fin, Henry. Lo sabía. Lo supe desde un principio. Dawn breaks in Heliodor. The first victory in the fight against the darkness is ours. Igual, re pocos soldados. Perfecto. Entonces, nivel 36. Amigo, dale, qué vergüenza. A ver. La mía, po. Aquí están los trajes de... El traje de colegio de Jade, no. Están las cosas de mis compañeros, qué triste. Hendrik, no tenés ni una wea puesta. Me voy a poner un cinturón. ¿Le falta algo? No le falta nada. Voy a buscar qué prenda se le puede poner a Hendrik. Se ve muy charro así. Acabo de cachar. ¿Qué más? Todos tienen más vida que yo. Creo que tengo más vida que la Serena con cueva.
A todo esto, reúnete con el rey en su tienda en el último... Ay, que les gusta reunirse con el rey, Dios mío. ¿Por qué el rey no se reúne con nosotros? Y no nosotros con el rey. No, pues que él venga a nosotros, no yo a él. ¡Hola! Adiós. I trust that you slept well? Or did the people perhaps not permit you the luxury of rest, eh? Or even better. There is no surer sign of a kingdom at peace than a high-spirited populace. Now, to more serious matters. Hendrik, there is something I wish you to have. The shield of Heliodor. Sire. You are like a son to me. And it is a father's duty to prepare his... You wear it well. Huh. The shield has always been the mark of our mightiest knights. There can be none mightier than the Luminary's own guardian. You have no complaints, I trust. No, my liege. I understand that you had hoped for the World Tree to guide you on your quest. Alas, it is no more. But all hope is not lost. Your father once told me that Yggdrasil was not the only sacred place in Adria. He spoke of another, a holy mountain in the south known as Pang Lai. The fate of those who dwell there is deeply intertwined with that of the Luminary, or so he said. It may be mere hearsay, a conversation half remembered, but if it is true, you may venture west through the Mangle Grove, and you will find a valley that leads to the Costa Valor. Ah! Al oeste, atravesad el bosque vil, encontraréis el valle que lleva a Pass through the Costa Valor. checkpoint beyond it, Atravesad. and you will soon find... It is not a road I have traveled No he myself. recorrido personalmente ese camino. También puede que tengáis buen viaje. Thanks. Tanto largo el viajecito, sí, pues, weón. A ver. Debería poder... Perfecto. Espada, escudo, mano doble... Es que... Si usa mi lógica... Si está usando espada doble, no debería poder usar el escudo. Por tanto, vale, perfecto. No lo puedo usar. Hacha. Cacha. Se ve pero pulentoski. Esta weón te parte la raja. ¿Tengo hachas? Sí, hachas. Una paliza brutal que a veces paraliza a los enemigos. Aumenta el poder de ataque al esgrimar hachas, sí. No acierta muy a menudo, pero cuando lo hace puede aceptar un golpe crítico. Esto de no acierta muy a menudo con la Jade. Aumenta la defensa al llevar... Esto sí. Invoca el poder de la luz para proteger a alguien de todos los estados. Esto me va a servir para mí. Aumenta la defensa al llevar escudo. Golpea a un enemigo con el escudo de quien usa esto. Fácil. Probabilidad de bloquear con escudo. Bien, sí. Un ataque... Número para realizar. Ya vamos con esto. Y un ataque
ataque agresivo que a veces puede disminuir la defensa. Una, ya no me quedan puntos. Aumenta el poder, vale. Vamos. Vamos. Ah, no, pues, pero... Ay, que soy idiota. Vamos a la iglesia. Vamos a casarnos de una. La iglesia, aquí está. Ay, no. No quiero guardar. Espadas. Manos dobles también. Ahí. Ahora. ¿Heroísmo? ¿Qué es eso de heroísmo? No lo había revisado, ahora que lo había hecho. Ah, pero para llegar a esto tengo que subir. Vamos a subir esto de aquí. Y se me acabaron los puntos otra vez. Perfecto. ¿A dónde tenía que ir ahora? Cruza el bosque vil. Vale. Tengo súper desordenados los puntos. Creo que es por aquí. ¿Por dónde tengo que ir? No, por acá. Por acá creo que era. ¿Voy a ir en mi caballo? ¡Adiós, madre! Quiero que recuerdes una cosa. Por mucho que seas el luminario y tu destino sea salvar el mundo, seguirás siendo mi hijo. Eso no cambia. Cuando termine, regresa a Peña Labría. Te esperaré. No te preocupes, te prepararé un buen guiso. Gracias, madre. No, pero llevémonos tu caballo. ¿Por qué no? Así vamos más rápido que un montón. Anyways. Cuando un personaje se inspira, gana, sí, no sé, 40 niveles tratando de inspirarme. Es que estuve en total, fueron como 7 horas para subir desde 33 a 40. Sí, pues en 2 días. No, si lo hacía todo en un día me cagaba la cabeza, pero cuáticamente. O sea, me volvía más loca de lo que ya soy, por serlo. No sé si lo alcanza a terminar antes del sábado. Yo creo que sí me... No sé cuánto llevo jugándolo. No voy a jugar. ¿Ves la viva voz? Como mínimo. Estuve aquí hace un rato. Te digo, en la tarde. Sacando cofres y todo eso, weón. ¡Oh, otra mini medalla! ¿No sé tengo que ir? ¡Oh, que soy weón! Creo, es que para la cabaña del leñador no caché si es que había un puente o no.
Ay, no puse que yo tengo que usar a... O sea, que el Hendrik obedece órdenes mías. Ahí está. Sí, un chanchito con sombrero. All is well that ends well. Estos son de tu nivel, Hendrik. No, está roto. Tremendo. Está roto. Tremenda vuelta que me tenés que dar. Creo que no puedo cruzar por... Perfecto. ¿Y por aquí me podré tirar? No, no puedo. Llego a tener pesadillas con esta música. Lo voy a poner de tono de llamada. Me fui de cara a una labio babosa. Quiero atacar alguna vez con Hendrik. Victory is ours. Ah, claro. Mira, niñita que decía easy, easy. Extraño a Eric. Creo que esta es cosa. ¿Esta huella? La coche. Ah, he sentido la orientación, Señor mío Jesucristo. Guay. Es que no, es que ahí había una cosita y yo fui a buscarla. Oh, mira, un tiro. Si no le doy, ¿por qué no le doy desde aquí? Va. Pero bueno, súbete. Ahí está. De hecho, hay un logro por haberle disparado a todos esos cositos. Concha tu madre, casi me voy para atrás. Ah, mira, es por aquí mismo. Qué bien. ¿Qué pasó con la vacuna?
LOL. Qué mal. Me estoy weando. Ya pues que llevo el cabello. Es que aquí hay una cosita. No. Esta agua está para caerse, pero fijo. Soy luminario, hermanito, por eso no me resbalo. Otra vez tengo que ir a pie. A ver, ¿estos cuánta vida tendrán? Jinetes de dragones. Ya voy a perder. Oh, lolas. Dale, Hendrik. ¿Qué habilidades tienes? A ver. Invoca el poder de la luz para proteger a quien usa esto. Guardia estoica, que puede aumentar mucho el número de golpes bloqueados en allá. No acierta muy... Vamos a ver si le acierta al... Perfecto. Sabía que no había estado ahí Hendrik. Oh, mira, puedo andar en dragón. Creo que tengo el ataque de Ario. Sí, sí lo tengo todavía. O sea, obviamente lo tengo por aquí. Victory is ours. Easy peasy. ¡Oh! ¡Fue el manto! ¡Qué bacán! ¡No llego! Ahí está. Dale, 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 dale. ¡Ejo! Más arriba, vamos, vamos, vamos. Spyro. Spyro, pero que sí sabe volar. Tu, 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 ah, mira, en este lo puedo montar. ¿Ah? Ay, Our triumph was never in doubt. Oh. Santa Moon. Oh, parado.
Ay, ya. Otro día. Victory is ours. Tuturu, tu, tu, tu. Tuturu, tu, tu, tu. Tuturu, turu, turu. A temple on top of a mountain. What? It certainly benefits from divine protection of some kind. Yggdrasil fell to earth not far from here, yet the temple buildings escaped entirely unscathed. I know that face. That man is a knight of Heliodor. Heliodorian swine! You think that your blockade will break us? Think again. The disciples of Angrila are made of sterner stuff, as you will soon see. No sé cuánto más voy a aguantar. What in the... These movements must be intended to confound us. Be on your guard. They may attack from any angle. Enough! All of... Is this how we treat visitors? As your High Lama, I order you to stand down. Your Holiness, these people are not visitors. They are soldiers of Heliodor. We cannot be sure of their intentions. Soldiers of Heliodor, you say? The tall one, perhaps. But his young friend does not look like a military man to me. I sense a great power within you. Tell me, young man, are you the luminary? Incredible. He divined your true identity with a single glance. How long we have waited for this day. Please, you must forgive my disciples' discourtesy. Their training is incomplete. Welcome to Angrila, honored luminary. It would please me if you would join me in the high hall at the top of the temple. Strange child, La voz but es muy remarkably tranquila. perceptive for one so young. There is more to him than meets the eye. That, well, we have come this far. We might as well make our way to this high hall of theirs. See what he has to say. Pero cómo tenía una conejita aquí, gran lama, Dios mío santo. Que ni los más grandes se salven. Oye, ahora que me acuerdo, el casino. ¡Oh, una mini medalla! ¿Esto no más es? ¿Decime? O sea, ¿cómo será más grande? Pero...
Hablar con el enanito. Espada bastarda. No, hacha de hielo, uff, a ver. Sombrero mágico. Te la voy a comprar, Hendrik, pero la cuidas bien. No importa, lo más mínimo se la voy a regalar igual. Simp. Se me había olvidado. No te rías. No me gusta que me saque una de las armas. Me cambia el arma. O sea, si compro un arma de una mano, me quita la otra. No. Qué triste están todas las cosas de las demás personas. Pero insisto que la caí porque tuve que haber guardado en un cosito distinto. Para completar misiones secundarias de antes y cosas así que no hice. O sea, claro, sería lógico que al terminar pueda volver, pero no sé. Sí. Suena súper fuerte en la armadura. No sé si se escucha, pero lo acabo de escuchar. Ahí está. I welcome you once again to Anguilla, honored luminary. As I believe you know, it is my... I am to address you as Your Holiness, correct? Might I ask what you and your people know of my... Why, everything, of course. We have awaited his coming ever since the day he entered this world. Waiting for him? What do you mean? I mean exactly what I say, nothing more. Tell me, do you recognize the symbol on this banner? It is the emblem of Dundrasil. Since the age of heroes, the princes of that nation have come. Your young friend was born a prince of Dundrasil. Thus did we expect him to come here as a boy and study under the great Grand Master Pang. Sadly. So if fate had been kinder, you would have spent a good part of your childhood here. What of his tutor, this Grand Master Pang you speak of? When the Lord of Shadows brought the world tree low, the Master set out to summon a magical mandala to the spell succeeded, but its power was too great. Grand Master Pang did not return. A noble sacrifice indeed. Now that the Master is gone, it falls to me to guide you. Come to the field of discipline. It lies behind this hall. There is something you must see. It is a shame that the Grand Master cannot be here. I would have liked to meet one so noble. Come, let us... Tremenda escalera, güey.
Bienvenidos al salón donde reciben los espíritus. Ah. Y yo esperando robar algo de aquí. Me siento mal ahora. Ah, pero mira, hay un libro. Enséñenme a hacer cosas. Oh, sí. Oh, gracias. Baja, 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 baja. Vamos a correr. Soy Francesco Gironi. Oh, qué bacán. Qué bacán. Te lo juro. Beyond those doors lies the field of discipline, where students of Angri-La strive for enlightenment. Before we tread upon this hallowed ground, let me tell you a little of our history. Before setting out to defeat the Dark One, Erdwin came to our temple to learn from the Wise Ones. The first Grand Master, i.e., accepted him as a disciple. But he did not train alone. During his time here, he met some... Who was this person? Another of Yi-Yi's disciples. A young mage whose talent outshone that of all who had come before. A man named Morkant. Erdwin and Morkant would train together every day, each striving to outstrip the other. Though they were fierce rivals, they became firm friends. When their training was complete, Morkant joined with Erdwin in his quest to slay the Dark One. Without Morkant's magic, he might never have prevented. Before setting out, they carved an inscription into this stone. Morkant. I have not heard the name before. Now, allow me to show you to the field of... Nosotros juramos por el presente acabar con el tenebroso si nos gusta la vida. Que este pacto entre compañeros perdure por toda la eternidad. Ahora welcome to the field of discipline. Since the age of heroes, many a would-be warrior has spilt sweat. If your karma had been different, this is where you would have trained under Grand Master Pang. Like all the princes have done. I have brought you here so that you might stand in the footsteps of your ancestors. An unbroken line leading all the way back to the age. Even your grandfather, Lord Robert, completed his training here. The memory of his achievements shall live long in the... His achievement? Pang was a harsh master. With this implement, disciples whose efforts were lacking were given motivation. During the course of his 6 years of tuition, your grandfather's right honorable posterior was paddled an unprecedented 10,000. The tale of Lord Robert's road to enlightenment lives on to this day. Every disciple knows that he must focus at all times. A legendary achievement indeed. You are worried for your grandfather, yes? Do not be. Lord Robert overcame every The fall of the World Tree would not have been enough to extinguish one so resilient. He is... Tonight there will be a modest feast in the High Hall to celebrate your long-awaited arrival. We may not be able to aid you as we would have done were Master Pang still... Habla mucho, niñito, me está mareando.
Awake at last, hmm? It is high time we were on our way. If the Grand Master was still alive, perhaps we might have learned something to help us in our fight against the Lord of Shadows. And the hermit? What news of him? Forgive us, Your Holiness. The monsters on the mountain path would... I see. Your Holiness. Yes, Sir Hendrik. I fear there is. You see, 2 weeks ago a hermit visited us. Alone? That I do not know. The moment he heard that Master Pang had passed away, the mountain has become infested with monsters. This being so, I dispatched a group of disciples to return him to safety. As you can see. I have trained all my life for a moment such as this, and yet I have failed in my first true test. Might we be able to offer... I thank you for your kindness, but you are guests here. I cannot ask you... A knight of Heliodor does not abandon an innocent in need. These people have shown us great kindness. It is only right that we do them a kindness in return. No. Would you not agree? Ay, tengo tanta ganas de decirle que no, pero amo tanto a Hendrik. Thank you from the bottom of my heart, but I cannot allow you to bear this burden. Por favor, cállate. You must depart for the summit of Mount Panlai with... Gracias. Niño, hablas mucho, un kilo. ¿A dónde tenemos que ir? Sube a la cima del monte y entra por el túnel que lleva a ese lugar. A lo más alto. ¿Tengo que bajar? Asumo yo que sí. ¿O no? Sí, pues porque arriba... A la cima. A ver. Sube a la cima. Túnel de la cima. Vale, ahí está. Permiso. Y me paso por todos lados. ¡Oh! ¿Qué es esto? ¡Se ve muy bacán! ¡Lo quiero matar! Vamos, dale, mándate otro crítico. Un golpe de arte desencadenante que a veces puede drenar la defensa del objetivo.
está harto mierda el golpecito, pero bueno. A ver este. Eso estuvo bueno. Igual 1300 de experiencia es como una mierda, pero bueno. Porque el niñito sigue al lado mío. ¿Cuánto le falta a Hendrik por subir de nivel? Vamos. Se parecen a unas monturas del WoW. Oh, es demasiado lindo, la cagó. ¿Qué onda? Dale, dale. Aquí baja. Está súper lindo, la cagó. Tanto, no sé cuánto. No me curé antes. Lolazo, había un campamento aquí arriba. Bueno, da igual. ¡Oh! Está re flaquito, amigo. ¿Qué está haciendo Hendrik? A ver. Puedo hacerle un hacha. Me falta ahora. Excelente. Uy, ¿esa? Oh. Qué bacán. O puede ser una túnica. Vestido de reina. ¿Y a quién le serviría esta wea? Piedra etérea. Voy a hacer esto. Armadura. Este sí, pues. Ah, pero este no le sirve a nadie. Perfecto.
No va a ser ni una buena para nadie. Hola, caballero. It seems we are too late. Is this the hermit we came in search of? Unfortunately so. He was in deep meditation when he breathed his last. I am glad at least that he was prepared to meet. But that posture, it is awful. Uniquely awful. Huh? Incredible! Issue 1 of the Ogler's Digest. And in mint condition. Dios mío, Hendrik. Indeed. It seems our friend here made his peace with the world before departing. Hizo This, las at paces least, con el some small mundo. solace. Huh? Hola, Tommy. But this is one of the royal treasures of Dundrasil. Why would a lowly hermit have such a... By the skies! Can it really be? Lord Robert! Your grandfather was Master Pang's most fervent disciple. Can he have chosen to follow his mentor to the next... No, he is still breathing. What? His spirit hovers in the place between life and death. It is only a matter of time before he passes. But there may yet be a way to save him. If you were to follow him into the void, you might be able to bring him back. But how? Is this even possible? The ancient teachings tell us that the summit of Mount Panglai stands at the crossroads, but if you will permit me, I can perform an ancient rite that will send you to the place between worlds. But it is not a decision to be taken. Well, will you take that? Very well. Muy bien, prepárense para el ritual. Listo. Ya me preparé, vamos, vamos. It is time. ¿Qué estás haciendo? What is this foolish dance? What manner of ritual is... Al respeto a Hendrik. ¿Voy solo a todo esto? Devuélvame mi poder de luminario. Tommy, te perdiste lo mejor. Another wandering soul drifts into my domain. Destiny is cruel indeed. This may be a fruitless question, given the vacant expression you wear, but do you know what fate awaits you here? Oh, you poor young fool. Let me unburden you of at least a little of your ignorance. I will explain in simple terms that even an idiot, before Yggdrasil fell, departed souls would come, but now that the tree is gone, it is a place with an entrance but no exit. A dead end for the dead. A spiritual... What I'm trying to tell you is that you will never leave this world. As long as the cycle of souls is interrupted, all who die will suffer the same fate. This is your destiny. Accept it.
Or do you cling to the vain hope that the heart of Yggdrasil may be recovered from Mordegon's clutches? Tiene unas grandes And yet, perlas. you would not be alone in your foolishness. There are others who refuse to accept that all... Some people just don't know when to give up. No, se desapareció. No. Cuando 4 rayos crucen la puerta del paraíso y la sagrada luz del sol ilumine el firmamento, las tinieblas de la noche se irán para no volver. Perfecto. Pero pasó todo al revés. Me robaron el poder del luminario. Jasper, el ¡Tata! Did you think that he chose death? He came here with hope in his heart. The hope that your grandfather came to find me so that I might teach. You know who I am, of course. Foolish child. I am Pang, Grand Master of Angrila. ¿Por qué no me enseñaste? ¿Por qué no me adoptaste? Do you see the magic circle? The precise pattern of movements draws energy from the ether and channels it to create the mandala of Yggdrasil. He has been flailing away like this ever since he arrived here. It is not good for him at his age. But when the great sigil is complete, he will have mastery over a power not... Get out, mate! Don't you dare give up now! I'll beat your bottom black and blue, I swear it! Oh! Yo quiero que me pegue. Well, would you look at that? Perhaps he is not completely useless after all. Hermano, dar un descanso. Hey! Did you see that? I finally did it! Oh, it was beautiful! Yes, very impressive. I thought you had gone soft in your dotage, but it seems... Jinx! Grandmaster Pang! Was that... praise? Woohoo! For the first time in my long life, she's actually paid me a compliment. Ugh. Perhaps if you could stop congratulating yourself for one moment and squint beyond the end of your bulbous nose. Tata. Oh my! Is it really you, laddie? Oh, not you as well. Your poor young life snatched away from you. Oh, stop your sniveling. The boy is alive. He's what? But what's he doing here then? He and his friends found your body and sent his soul from the world above to bring you back. Really? But I only came here to... And you went to all that trouble. As you can see... Finer than ever, in fact. Now that I've learned the final secret, you and me are going to be unstoppable. Come on, let's get back to our bodies and show that... Stop right there! Where do you think you are going? I can't thank you enough for all you've done, Grandmaster. But now that my training's finished, I need to be on my way.
Finished? Oh, but we haven't even begun. Honored luminary, if you would like to follow me. Por supuesto. Eso no... Ni se pregunta. Ni se pregunta. Your grandfather has mastered the last secret of Angry-La. He now has the... It is a technique first devised in the age of... For you, I have a technique no less impressive. It was devised by Erdwin himself during his training with Well, that can't be a bad thing. If you can master it, the training you must undergo to acquire this power will be more intense. Well, do you think you... I knew you would make the right choice. The first step is to focus your mental energies. As good as can be expected for a first attempt. Battle? You mean you're going to fight him? Oh, no, Me? Why would I rumple my nice clean robe when I have you to do my dirty... What? Who better, Lord Robert? You have mastered. And besides, I've always wanted to see two princes of Dundrasil battling it out. Al tiro nomás, al tiro. Te saco la chucha. Te reviento. Before we continue, allow me to give your grandfather an unfair... No, le va a dar aceleración. Oh. Oh, aye! I've not felt this alive in decades! That's the spirit. Don't hope... Just you... Luminary, prepare yourself. Beat back the onslaught, and the more you use it, the stronger it will become. Here I come, laddie. It's time. Presión contra un solo enemigo todopoderoso. Vale. El tema es, me pega de nuevo, me mata. No me voy, Rob. ¿Cómo sigue? Deja de pegarme, weón. ¡Córtala, hombre! No tenés que curar de nuevo. Ya pues córtala con los dobles, te ves recagar los dobles, weón, me tienen chata. A ver. Te llegaron tus dobles, weón, loreaste. Nivel 41, hermanito, 41. Y más encima me inspiro.
Hasta la próxima, no, güey. Pero el viejo. ¡No! Me la hice yo, no me la dieron. Uy, desata por el paraíso. Uf. Queda 38 de vida. Denme experiencia, sí, pues. 2000 de experiencia, todo charro. Derroté a mi abuelo, hermanito. Dominé un nuevo arte. Oh, qué yes. Bueno. Wonderful. I must say, I doubted you had it in you. But you have proved me wrong. Soy tremendamente pulento, vieja. The power of the technique comes from your heart. Hone that greatest of weapons. And now, I think it's time we peeled that old degenerate off the flagstones, don't... You beat me, even with the last secret of Angry-La in my side. Oh, I can't believe how much you've grown, laddie. Un viejo cochino que anda you mirando weren't revistas. too much of an embarrassment, no. Perhaps I finally have a disciple worthy of the name. Oh no. So this is where you have been. Wait, I know. Mordegan. Hermana, estamos con la pan. Worms. You thought to escape my clutches by cowering here in this ruined world. Malo, malo, malo. No! So inconsiderate. There was one fine. It seems we must do it the hard way. You... What? So the last secret of Angry... Of course not, foolish man. There is another. A supreme skill devised by Grandmaster Ai. Well, don't just stand there. So that I can die. You dare to resist me? Obvio. You must do exactly as I say. Exactly, Robert. Do not think. Act. Yeah! Now, Luminary! ¡Qué épico! Yes, the last and greatest of all the secrets of Angry-La. The technique. Solar Flare!
He is back with us. But he is greatly weakened. We must get him to the... Me metió los dedos entre los ojos. Ah. You are finally awake. Good. I feared you had suffered some lasting injury. Lord Robert awoke a short while ago. He's outside speaking with the High Lama. We should join them. Me perturba despertar aquí. Aquí era donde había muerto la mujer esta. Esta es la alta sala, ¿verdad? Sí. Este era el patio. Se me olvidó ya. Terminando esta parte. Corto. Oh, hello there, laddie. Better late than never, eh? What are you staring at me like that for? Is there something on my face? It is your physique, slighter. Oh, that! Nothing a good breakfast couldn't cure. Si te comiste hasta la misma, The Grandmaster put me through worse on more than one occasion. Literalmente era un tallo y listo. Lord Robert has told me what came to pass in the void. That you met Grandmaster Pack. I hear that you were even able to master the ultimate abilities of your ancestors. And I hear that I owe you a debt of thanks, Sir Henrik, for looking after the boy here while I was away. Y tú llegas y en 3 intentos lo haces. Gracias. Please think nothing of it, my lord. It is the least I could do to make amends for all the wrongs I have done. Ah, don't torture yourself over it, son. We've all been pawns and... Thank you. Truly. What do you intend to do now? Well, funnily enough, I was just thinking about something Grandma... She said old Erdwin used a very special form of transport when he went after... Whatever could that... I didn't get the chance to ask her any more about it. As for our old friends, none of them were exactly the giving up type, eh? If I'm still alive and kicking. So, what say we head over to Arborea and keep an eye out for our pals on the way. If this flying doodad, there's no time to lose. The longer we wait... Honored luminary, we disciples of Angri-La will do... We have even... Niño, por favor. Aye. Cállate. Cállate. Oh, Dios mío. Caleta de cosas. Estamos bien. Ah. Bendición.
Elimina la maldición. Ah, perfecto, ya no voy a tener que gastar plata. Arbolia era donde tenía que ir, pero no, dirígete a Arbolia, busca tu grupo que anda y descubre cómo derrotar al señor de... ¡Perfecto! Básicamente, termínate el juego. Dios mío. Estas formas de decirme las cosas que tengo que hacer. No. A ver, ¿dónde puedo ir ahora? A ver. ¿Dónde puedo ir ahora? Ay, no sé dónde ir ahora. No, paso. Paso, no sé dónde tengo que ir. Tampoco recuerdo dónde estaba Arbolia, así que voy a guardar. Sí, guardemos, por favor, guardemos. Oh, qué dolor de cabeza. Casi 4. Qué asco la cantidad de horas que llevo en este juego. Oh. 40. Está bien. Yo ya acepté. Ya, paso, no duele mucho la cabeza. ¡Oh, qué lindo! Se cambió el fondito.